Padişah sarayda köşkünde oturur, atı da ahıra bağlanır diyorsunuz. Adalet herhangi bir şeyi layık olduğu yere koymaktır. Kur'an-ı Kerim'in yerde olmaz, onun yeri orasıdır. Oraya koyulur. Zulüm de layık olmadığı yere bir şeyi koymaktır. Onun için ceza ve ihsanı koymasındaki Cenab-ı Allah'ın murat, Allah'ın yarattığı hiçbir şeyde abeslik yoktur. Abes değildir. Kızgınlık, hilim, öğüt, hile hepsi doğrudur. Efendim, kızgınlık, şiddet, cinayet, zulüm yapmak nasıl doğrudur? Allah mı koydu bunları? Doğrudur. Bunların hiçbiri mutlak olarak hayır değildir. Aynı zamanda mutlak olarak da şer değildir. Konmuştur ama ne mutlak olarak hayırdır ne mutlak olarak şer. Her birinin yerinde faydası vardır. Yerinde de zararı var.